Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda nũkũtetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Kĩyũ wa kwenda ene nthĩ masakũe atongoi ala mongamĩte na mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka? Nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Kĩyũ wa kwenda ene nthĩ masakũe atongoi ala mongamĩte na mũtongoi wa kyama kya Wiper? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩtũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku, na ĩngĩ no umye mawoni maku kũkonya maũvoo maitũ tũkwĩthĩwa twĩmakunĩkĩla. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya kyathĩ kya kũĩthw'a kĩthitũ kya wĩa kwa maovisaa ma mĩvĩa ĩtatũ ya vata ya ũthũkũmi silikalĩnĩ yake. Mĩvĩa ĩĩ nĩ nzama nene kana board sya munisipaa itatũ, Mavoko, Masaku na Tala Kangundo. Komiti ya waki wa nyũmba sya thooa mũnini, Machakos County Rural and Urban Affordable Housing, vamwe na board ya aũngamĩi ma kambuni wa kĩw'ũ wa Masaku kana Machakos County Water and Sanitation Company. Vala ĩneena, ngavana wasya kana mĩvĩa ĩĩ yĩtha kĩtuĩ kĩnene kũtwaĩĩsya agenda na kwĩkĩĩthya maendeeo nĩmavikĩa kĩla ũmwe na kwĩkĩĩthya mawĩa nĩmatwaĩw'a kwa ũmĩlu. Meshack David nũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatongoesya kwĩthwa kĩthitũ kwa nzama sya mĩvĩa ĩtatũ ya vata mũno nthĩnĩ wa kwaĩlya ũthũkũmi wa mwene nthĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Masaku. Mĩvĩa ĩĩ nĩ nzama ya munisipaa itatũ ya Mavoko, Masaku na ũla wa Tala Kangundo, nzama ya mũvĩa wa nyũmba sya thooa mũnini kana County Rural and Affordable Housing Committee, na nzama ya maũndũ ma kĩw'ũ kana Machakos County Water and Sanitation Company PLC. Today marks a truly momentous milestone for the county government of Machakos. We are gathered to witness the official inauguration of three distinct and critical governance bodies. These groups will serve as indispensable pillars in actualizing the vision and mandate of my administration. We have just formally inaugurated the board of our three municipalities, the Machakos County Rural and Urban Affordable Housing Committee, the Board of Directors of Machakos Water and Sanitation Company PLC. The County Rural and Urban Affordable Housing Committee will be the engine driving the implementation of vital housing programs, fostering strategic public-private partnership, executing effective slum upgrading initiative, and formulating robust investment plans in the housing sector. Ngavana Wavinya aineenea White House mũsyĩnĩ wa Masaku, easya ĩĩ nĩ ĩvinda yeũ ya ũthũkũmi mwaĩlu kwa mwene nthĩ. Aienda nzama ii kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku, kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ wa kaunti ya Masaku nĩwakwata ũthũkũmi ũla waĩlĩte. We are not merely inaugurating a new board. We are officially ushering a new era, one defined by uncompromising accountability, maximize efficiency, and dignity in how we deliver one of our life's most essential resources, which is water. Kavinda kau, ngavana Wavinya nĩwakanie nzama ya maũndũ ma kĩw'ũ ĩkĩĩthye kana kambuni wa kĩw'ũ nĩwathũkũma waatĩĩe mĩtalatala ĩla yaĩlĩte vandũ va kũthũkũmĩthw'a ta malĩ ya kĩmbene. My interest here, interest yangu ni kazi ifanyike Machakos. I have no other interest. I've given you the boards. Please, if it's the water companies, let us go and make the water company work professionally. It is not a personal property. Kuna watu wamechukua hizi kampuni kama za maji, kama personal property. Hii sio mali ya mtu, hii ni mali ya mwananchi. Na mimi, I'm not afraid to say, ukinipita mbele tu nitapita na wewe. Because I'm carrying Machakos on my back, isn't it? Mũtongoi TV, nĩĩtwa Meshack Nzei wa David. Silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla kwa mũvĩa wa kĩsomo na ũla wa mathaũ kauntinĩ ya Masaku nĩsyũtwaĩĩsya wosani wa mũika kũlika walany'onĩ wa Machakos Youth Empowerment Program kana MYS ũla ũvanĩwe kũtwaĩwa kyumwanĩ tũendete. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo na ũla wa mathaũ Consolata Mũtĩsya na Sharon Mũtũa, nĩmaweta kana wosani ũũ wĩtwaĩwe kwa ũmĩlu na ũtheu maikũlya amũika meyumĩlye isionĩ sya ndũanĩ nĩ kana kũtetheka na walany'o ũũ. Daniel Mwongela na maũvoo. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo, Doctor Consolata Mũtĩsya ndaneena ĩtina wa ũmbano na ene syanda me kĩvathũkany'o ma mũvĩa wa kĩsomo na ũla wa mathaũ kauntinĩ ya Masaku, nĩwaelesya kana walany'o wa wosani ũnĩũtwaĩwe kyumwanĩ tũendete, na kũlya amũika meyumĩlye kwa wingĩ, vala ĩngĩ wathingĩla kana walany'o ũsu wĩtwaĩwe kwa ũmĩlu, ũĩkĩĩku, na vate kũĩvĩthw'a ndĩvi o na ĩmwe. Intake ya MYS nĩkwĩthĩwa matukũ 8 ma Monday next week, nĩ kana twose youth 1,500 kuma kauntinĩ ya Masaku, kuma kĩla village na kĩla ward, nĩ kana ma report next year, tũivika January matukũ 10, ma report moke mambĩĩe kũsoma. Na vo matukũ asu 9 o kyumwa kyũkĩte, nayo department ya youth mayosa namo ma youth 2,850. Moka ũtrainiwa ĩũlũ wa bodaboda, matrainiwa ĩũlũ wa motor vehicle driving, na maitũtrainiwa ĩũlũ wa digital training. Project ĩĩ nĩ kwambatana na promise ya governor witũ, Her Excellency Madam Governor Wavinya, ĩla waisye kana ĩla wĩlika kĩvĩlanĩ, akakwata amũika mbau, amanenge training, amanenge skills. Kwoou training ĩĩ noyo ĩsu, no agenda ĩsu ya governor tũendeesye. Na ve form ila mayouth aya na andũ ala metha mayosa na committee ĩsu ĩkasaini mosa youth. Na ũũ youth no nginya we mwene e present mbee wa committee ĩsu ya kwosana akuĩte kĩvandĩ kyake. Ũla kwenda ũthi MYS, athi vuvu eyĩandĩkĩthye, nũndũ nĩwĩsĩkĩe nĩ village admin, sub chief nũmwĩsĩ, chief nũmwĩsĩ, nĩ kana twose mayouth ala deserving. Nĩ ũneeni ũla waendana wa minista mũvĩanĩ wa mathaũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku, Sharon Mũtũa, ũla nake waelesya kana mawalany'o aa maendanĩtye na mwolooto wa ngavana wa kũendeea kũkĩlya amũika na kũmanenga ũtũĩka ala maĩlĩte, vala amũika kuma kona syĩ kĩonzo sya kaunti ĩno mavanĩĩwe kũkwata maũtũĩka asu ala metha matonya ũmaetea ũkwati ĩvindanĩ yũkĩte. Ya digital, nĩtũnaĩ na training sya bodaboda na nĩtũnaĩ na training sya driving. Kĩla training ĩnaĩ na avundĩsw'a 400, 400. Na nũndũ wa kwĩanana nũndũ tũnoonie na demand na a youth maitũ masya namba ĩsu yongelwe, Her Excellency the Governor nĩwongelile ma youth ala meũtrainiwa digital, bodaboda na light motor vehicle driving, kĩla ũmwe 1,000. Kwoou twĩmbwa tũyosa ma youth 2,850 wa kelĩ matukũ 9. Nenda ũvathũkany'a recruitment ya MYS yĩmbwa Monday matukũ 8, na ya digital, bodaboda na driving nĩyo ĩkembwa matukũ 9 kĩla ndũanĩ. Yambĩĩa village level o ũndũ waziri waweta. Na nĩngwasya training ii syelĩ sya bodaboda, sya digital, sya driving, na ĩ ya MYS nĩ free. Vai mũndũ ũkwĩmbwa ai expectiwa aunye silingi o na ĩmwe. Na kũkembwa kwĩ mũndũ ũkwĩtw'a mbesa nĩ kenda aandĩkĩthw'e in this training, awete vala ve chief, vala ve ward admin, nĩ kenda twose ĩtambya ya kũ correct ũthũku ũsu ũendee. Ũũ ũkwa ĩvindanĩ ĩla amũika kona syĩ kĩwango sya kaunti ya Masaku maendee na ũkwathĩĩa mawalany'o aa, aingĩ moo maendee na ũkũlya mawalany'o ta aya maendee na ũtwaĩw'a nĩ kenda mavikie kũtetheka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masaku. Ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Makueni Kivutha Kibwana, ndongoi ya Mwaitũ Makueni Mwandu Rose Museo na minista wa mĩvaĩ na kĩthĩo Kitui Phoebe Mutemi nĩmakathĩĩe ĩtambya ya kũsũvĩa na kũlũlũmĩĩlya na kũkwatĩlĩla mĩsyĩ. Manene ya sukulu wa mũsingi wa Katutu Kitui West kyathĩnĩ kya ikundi ĩmwe na ĩla yĩthĩawa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa syana na kũĩmĩa ngwatanĩo ya mĩsyĩ. Atongoi aa nĩmamũtũngĩa mũvea mwambĩlĩlya wayo mwini Stella Mengele nũndũ wa kwĩyumya kũtetheesya mĩsyĩ kũũngama. Onesmus Kyalo na maũvoo. kũvika yu. Ngavana wa tene wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, mũtongoi wa aka kauntinĩ ĩsu Rose Museo na minista wa mĩvaĩ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui Phoebe Mutemi, katĩ wa atongoi angĩ nĩmakathĩĩa vanene mwini wĩ nguma vaa Ũkamba Stella Mengele kwa kĩthito kyake kya kũnengane movundĩsyo ma ũei mũseo kwĩ syana nini, motao ma mĩtwaano na maũndũ ma kũsũvĩa mbesa katĩ wa amwe ala wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya ngwatano na ĩkundi ya Gift Connect. Maineenea sukulunĩ wa Katutu ũla wĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa movundĩsyo asu, nĩmaweta kana kĩsomo kĩĩ kya Stella Mengele kwĩ amwaitũ nĩkĩũtetheesya mĩsyĩ na kũthanthasya ũei mũseo vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. All of us together and really to tell us something very foundational, that if you bring up these children well at that formative age, they are going to have an edge over other children, because that's where really the brain, you know, is formed, character. And most importantly, kulea mama akiwa mjamzito, because we know life starts from conception. Kutoka akiwa amepata mtoto mpaka mtoto amekuwa mkubwa, mpaka ameenda shule, hilo ni jambo kubwa sana. Tunakupatia pongezi kubwa, Stella Mengele. Nĩmakathĩa mwini ũũ wĩ nguma vaa Ũkamba kwa kĩthito kyake kya kũtangĩĩa kana kanini na kumya ũtethyo kwĩ mĩsyĩ ĩla ĩna mathĩna. We have been asking, society yetu inaharibika, ama jamii ya Kenya, watoto wanaamka, wanakuwa wavuta bangi, wanakuwa watu wa kufanya mambo ambayo hayafai, mambo ambayo yalikuwa hayapo, lakini umeangalia ukaidentify hiyo gap, ukaona kwamba watoto hawa ungeweza kuwasaidia pamoja na wamama zao. Unaempower kina mama economically, na watoto nao unapatiana mafunzo, mama akalee watoto. Ni jambo ambalo limekuwa la kutatiza, jambo ambalo hata serikali ya Kenya ingeweza kuja kusoma kwako. County Government of Kitui kwĩsĩla ovisinĩ wa gender, nĩtũkũendeea kũpartner naku, na nĩtũũneenany'a ũla ũndũ tũũpartner, nĩ kana wĩse kwĩthĩa ikundi ila nĩtwamangya, nĩtwasimanzĩa more economic activities, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩsyasupport syana syoo. Stella nake nĩwaweta kana ũkũendeea na kĩthito kyake kya kũtethya mĩsyĩ kwĩsĩla ũeinĩ wa syana nini na nthĩnĩ wa mĩtwaano no kana kũkita na kaũ wa kĩmĩvaĩ. Na nĩtweethĩa na ĩvinda ĩseo. Twenda kũkũlya andũ ala onthe me in positions of influence, tũsisitize mũno kũinvest syananĩ nini, nũndũ foundation ya mwana nĩyo ĩdeterminea future quality ya thayũ wa mũndũ ũsu ũndũ ĩkembwa yĩilyĩ. Nĩtũtate, nũndũ kwĩna a lot of abuse mĩsyĩnĩ na maishanĩ, tũtate tũsũvĩe i syana, ona wewe wĩna ngati ata, sũvĩa i ngati syĩkavikĩĩe kana. Let's protect these kids, because how we treat them today is how they are going to treat us when we grow old. Twenda future nzeo, twenda generation yũkĩte nzeo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ikundi ĩmwe ya amwaitũ ya maendeleo ya wanawake nĩyakũlya serikali kũkumbatĩlya ũtũĩka wa kĩũmũnthĩ wa kũthesya kĩw'ũ ũla walyũlĩte ũima wa mwĩĩ vamwe na mathayũ ma ene nthĩ. Amwaitũ aa measya kana ũtũĩka ũũ na ũla ũtũmĩaa ũmũĩ wa sua kũthesya kĩw'ũ nĩwolete syĩko sya mawau ma kĩw'ũ. Ben Mũsaũ na maũvoo. Amwaitũ mĩsyĩnĩ nĩmendeka kũtũmĩa nzĩa sya matukũ aya kũthesya kĩw'ũ kya ũnyw'a, ila syĩthĩĩtwe iitũmĩwa nĩ amwaitũ ungu wa mwavuli wa maendeleo ya wanawake ta nzĩa ĩmwe ya kwĩsũvĩa kĩ-ũima wa mwĩĩ. When there's drought, again, it is a problem. I'm sure you've all heard of Serikali Saidia. So you can imagine what happens during such seasons when people have to take water that is not clean. And I want to reiterate that water is a woman problem. Drinking water is a woman problem. Most of the deaths, especially around our region, for the under 5, we have the highest children's mortality, and this is caused by not taking clean water. So having this, we are not going to, it's something that we are going to do in the comfort of our own household. Amwaitũ aya meweta ũtũĩka ũla wĩthĩĩtwe ũitũmĩka tũtomanĩ kwĩsĩla nzĩa ya sua no ũthesya kĩw'ũ kĩĩ na kũola mowau ala mokanasya na kĩw'ũ kĩ kĩko. Nũndũ ũla ũndũ katethasya mwĩsĩ Kitui kwĩ thĩna wa kĩw'ũ. Ona weekĩa kĩw'ũ katomanĩ kaa na ũkaumalya nza, na ũkeeka suanĩ masaa 4, kĩw'ũ kĩu nĩ kĩseo kya ũnyw'a. Ona embwa kĩw'ũ kĩu kĩnee kya mũnyũ kya borehole nĩkĩnyivasya mũnyũ ũsu, na ũkembwa nĩ kĩseo na ũkĩnyw'ĩke. Kya kelĩ, kĩw'ũ kĩu wamina kũkiia nĩkĩthĩaa kĩ mũyo saidi ona kũkĩla kĩla kyumĩte katĩ ka mĩveleki. Kitui kwitũ kĩw'ũ kingĩ kyumaa katĩ ka mbũsĩ, na kyumaa kĩ na kĩko kingĩ. Kwoou nĩtũtũmĩaa katoma kaa. Wĩto wakwa kũvĩtĩla kwa National Chair, nũndũ nũnatũetee project nzeo, nĩ kana iveti syumale syĩthĩe kya maendeleo, nĩ kenda o ta ũndũ mesĩ, ĩla twambĩĩaa maendeleo, twambĩĩaa nĩ kenda mĩsyĩ yitũ ĩthĩe na mĩkalĩle mĩseo. Because when you put the water for 4 hours, that the water is clean more than the water we buy to the supermarket. And I can say in my area, there are children who were coming from the school and they were talking about stomach ache. But when they take water from this can, they don't complain about stomach anymore. Aya nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũmakwata mbau nthĩnĩ wa mũlati ũyũ, nĩ kana kũsenzya mĩsyĩ kwa kũete ũtheu na kũkĩlya ũkwati. We were able to showcase the can to His Excellency the President last year. In a meeting with him, he directed his Minister for Water to work with us. We did have a meeting and we still wait, hopefully. This is a Christmas season, sir. Kutoka Ulaya, ukisema tu, "Hawa wamama nataka 10,000 cans, tupatie wamama Christmas," tutashukuru sana, Rais. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maũvoo asu make Ben Mũsaũ nĩmotũnenga ĩvuso ya kwamba ũthi ũthyũmũonĩ nĩ mũnini. Tũtambĩte ũthi ũthyũmũonĩ katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915, matũtavĩtye kana nĩmeũkwata mbau ũneeni wa seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩĩo wa kwenda ene nthĩ manyuve atongoi Ũkamba ala me matĩĩthĩte kana ala me ĩtina wa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Mwekasya Mũtongoi TV, woni wakwa nĩngwĩtĩkĩlana na Wambua Kĩĩo. Nĩwaĩlu kũnyuva mũmbunge na kyama kya Wiper kwondũ twĩthĩwe kĩndũ kĩmwe na mbaĩ ĩmwe. Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Felix Mulwa akasya from Pipeline, ũũ no w'o, but ti only Wiper member, but ũla meona ailĩte wa kyama kĩngĩ. But lakini akwete mbau Kalonzo as the president, please. Ĩkatwa maũtũma leo tũmĩte kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Endeea kũtũma maũsũngĩo maku na kumya mawoni ma maũvoo maitũ tũkwĩthĩwa twĩmasisya. Vaye twĩminũkĩlya maũvoo maitũ masaa. Mwendo kathi vasa nĩtũsyokethete. Andũ ma Makueni, nĩmũnetisye ũiiti, nĩtwaũete vakuvĩ na vala ũĩ, mũomonĩ kwaku. Kwa kĩtumi kĩu, Wakana wa matukũ 4, mweinĩ wa 12, tũkeethĩwa tũiitĩa mũkaawanĩ wa Mami Hotel, mũsyĩnĩ wa Wote, na ũnĩ wake matukũ 5, tũyĩamũkĩa mũsyĩnĩ wa Emali, nthĩnĩ wa Eden Mall, first floor, ĩla yĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya Shell. Umĩlai kwa wingĩ mũkwate ũiiti. Ndũketĩkĩle kũya sikũkũ wĩ na kyalya, nũndũ vaa Nature Vital Wellness Center tũnengae ũiiti ũla waĩlĩte. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Nĩnaũthokya ĩngĩ twendee na kũmbanĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana aĩmi ala maĩmaa ũĩmi ũte wa kũtũmĩa ndawa kana organic farming kuma Ũkamba kwĩ ũmũnthĩ nĩmambĩĩsya ngwatanĩo ĩla ĩkũmatetheesya kũthuthya aĩmi ala angĩ kũkumbatĩlya nĩma ĩĩ nĩ kana kũĩma lĩu mũseo na kũtwaĩĩsya nĩma yĩendanĩtye na mawalyũku ma nzeve ala maendee na ũkũsĩĩwa. Aineena mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ya Lower Eastern Agroecology Movement kana LEAM, Peter Nzioka nĩwaweta kana kĩeleelo nĩ kũvikĩa mainyiva aĩmi milioni 1 Ũkamba kũlika nĩmanĩ ĩĩ na kwĩthĩwa me na vinya ta aĩmi wa kũtetea mavata moo. Robert Mũtukũ ena maũvoo asu. Ngwatanĩo ĩĩ nzaũ ya aĩmi ma organic kuma Masakũ, Kitui na Makueni, na ala methĩwa na kĩkalo kwa mũĩmi ũmwe kĩsionĩ kya Mua Masakũ, yĩ na kĩeleelo kya kũete aĩmi vamwe nĩ kana kũmathuthya kuma ũĩminĩ wa kũtũmĩa ndawa na ũla ũetete ũkũno mũnene kwa mũthanga, na ĩngĩ aĩmi kwĩthĩwa mateũkwata ngetha kumanwa na moalyũku ma nzeve na kwambĩĩsya nĩma ĩla yaĩmawa ĩvindanĩ ya tene na yaĩ na ũtethyo kwa aĩmi. Ũmũnthĩ nĩtwaform kĩkundi tũkĩwa Lower Eastern Agroecological Movement, kĩla twenda kwĩka ũĩmi wa kilimo hai, yaani ũĩmi tũte kũtũmĩa chemicals, ũĩmi ũla twenda andũ maitũ maye lĩu safe kana lĩu ũte chemicals. Twĩ members 50 vaa, na twĩenda maybe come February next year twĩthe tũnavikya aĩmi 1000 ala me transition from conventional agriculture to agroecology agriculture. Nĩ kwondũ wa climate change, which is a crisis, not even national crisis, but a global crisis. Aĩmi ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ namo nĩmonany'a mũĩkĩĩo mũnene kwa ngwatanĩo ĩĩ, ĩla maweta ta ĩkwĩthĩwa ĩyĩkĩa aĩmi vinya. By organic farming, nĩtwĩsĩ ũseo wayo, nũndũ ũũ nĩ lĩu ũte na fertilizer, nĩ lĩu ũvandĩtwe, na twasisya nĩtwoona nũndũ wa mawau ala maendee nthĩnĩ wa Africa na Kenya jumla, ũsu twaĩte lĩu ũsu nĩ ũla tũvandĩte nũtũnenga mawau asu, na movement ĩno nĩtwĩkwenda ĩendee mũno nthĩnĩ wa Ũkambanĩ na mbee Kitui, Masakũ na Kitui na Kenya jumla. Nũndũ kĩla mũndũ nũkwenda malĩu aya, ona twasisya nthĩ ila ingĩ syonthe twĩthĩĩtwe tũsyĩsĩ, malĩu ma biorganic nĩmethĩawa me very expensive, lakini ithyĩ mwĩto witũ mũnene nĩ kĩla mũsyĩ w'onthe wĩthwe na biorganic farming, ambao nĩtwaya lĩu ũte na kyaũ, ũte na chemicals. Twĩtũnga mũvea mũno kwa ala maorganiseie kĩndũ kĩĩ ma Biofusion Africa Trust, na matũkomanisye nĩ kana tũke kũtũngĩanĩa vinya tũtonye kwĩthwa twambĩĩa movement ya kũpreach kana kũtavany'a ũvoo wa nĩma ya malĩu mate na ndawa, kũsiĩa mawau ala maendee na kũkwata andũ. Na ũmũnthĩ nĩtwambĩĩsya, na twambĩĩsya tũkwatany'e aĩmi 1000, na ĩtina wa vau tũyĩendeea kũkwatany'a na kwongeleela kwĩanana na maũndũ ala maseo twĩthwa tũyĩka, kwĩthwa nĩtakusya aĩmi aingĩ up to 1 million. Joseph Mbithi, ovisa kuma ĩkundinĩ ya Biovision Africa Trust, nĩwaweta kana nĩmekwĩthĩwa maitetheesya aĩmi kũka vamwe na kũkwata ũtethyo kuma mĩveanĩ kĩvathũkany'o. Ta shirika nĩtũũkwata aĩmi kw'oko nĩ kana ma achieve ĩla goal yoo ya kũete aĩmi vamwe. Tũimakwatany'a na mashirika ala makũnaa wĩa nĩ kana wĩthĩe kũkũna maũndũ kwoo kwĩ laisi, na tũimatethya registration ma achieve namba ĩsu mekwasya ya 1000 to 1 million. Na yamina kũvika vu, naitũ ta Biovision tũisongya ĩngĩ ĩvikĩe ĩ nthĩ yonthe nĩ kana wĩse kwĩthĩa aĩmi maitũ nĩmakwata lĩu mũseo ũtonya kũmatethya ũte na mathara, na maikwata ũkwati ũla ũkwĩthwa ũimatetheesya kũĩma nĩma ĩno kwa ĩvinda yĩla yũkĩte, nĩ kana nthĩ yitũ wĩthĩe yĩ spend mbesa nini sya kũsiĩa maũwau vandũ va kũiita. Nake Miriam Makato, mũandĩki wa ngwatanĩo ĩĩ na ĩngĩ ovisa kuma ĩkundinĩ yĩĩ ya Biovision Africa Trust, nĩwathuthya amũika kũlika ngwatanĩonĩ ĩĩ na ĩngĩ kũlika nĩmanĩ, aiweta kana nĩma yĩ na myanya mingĩ ya mawĩa kwa amũika. Twĩambĩĩa ũmũnthĩ, twenda kũete amũika nthĩnĩ wa organic agriculture. Nĩsĩ amũika masasya kũi wĩa, lakini ve wĩa mwingĩ. Ve na kũseũvya indawa na kũseũvya mbolea, fertilizers, isu nĩ bio inputs, na bado ve kũ create syĩndũ twĩtaa websites Isu nĩ sya aĩmi wĩse ĩthĩa ala matoka kũsoma kĩlasinĩ physically, no masome nthĩnĩ wa mitandao. Na ve ngewa ya markets. Amũika methaa na vinya mwingĩ no meke marketing, kana makakua syĩndũ ila syĩ mũũndanĩ makatwaa masokonĩ. Na amũika bado no matetheesye nthĩnĩ wa kũsomethya, nũndũ twĩ ithyoka tũitonya kũsomethya. Kwoou twĩthe na amũika aingĩ matonya kũsomethya aĩmi angĩ na amũika angĩ. Wĩse ĩthĩa ithyonthe ĩtwathama kuma ũĩmi ũla tũĩmaa tene tũitũmĩa ndawa, tũthi ũĩminĩ ũũ wa Kilimo Hai. Vilingi wa maũvoo kuma Mua kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩtawa Robert Mũtukũ. Kilimo Hai Power! Ndongoi ya ala nini mbungenĩ ya Senate na ũla ĩngĩ nĩ seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enoch Kĩĩo nĩwakũlya kĩlio mbunge kya Mwingi West kũsakũa ũndũ mekwenda ũnyanya wa kĩũteti kwĩthĩwa ũilye katĩ woo na ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka. Aina mathikonĩ amwe Kĩsovo ku Mwingi West, Kĩĩo nĩwakũlya ũla kana nĩwaumya ũtw'ĩo weteele mũmbunge Charles Ngũna Ngũsya na ũla ũatĩĩte kyama kana ũatĩĩte President William Ruto. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Kĩsovo Mwingi wa ũthũĩlonĩ wa sua, seneta wa kaũntĩ ĩno Enoch Kĩĩo Wambua nĩwamũkathĩĩa mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ayasya kana nĩ mũtongoi weka ũla ũtoetye kwovosya nthĩ ĩno ya Kenya. Kũno ayasya kana nĩ ĩvinda ya Mũkamba yu kũnengane mũsumbĩ. Na andũ ala tũkomanaa namo maineena ũvoo wa ũsumbĩ wa Kalonzo wa Musyoka vakuvĩ nthĩ syonthe sya dunia, almost ambassadors syonthe sya dunia nĩsyĩsĩkaa mũndũ ũũ nĩwe ũkokoa Kenya. Wanakuja kwake na heshima na wanampatia mawaidha kidogo kidogo to stabilize our nation. Ti lazima mũsumbĩ wa Kenya akauma kaũntĩ na, lakini ithyĩ nũndũ twĩ na ĩvuso ya kũnengane mũsumbĩ ũsu, eka andũ aa angĩ onthe tũnyuvĩtwe tumĩte Kitui, tũũngame na ĩvĩndĩ ya mũongo na kũtetea mbaĩ na kũtetea Kalonzo wa Musyoka na kũmũnenge ndaĩa andũnĩ, nĩ kenda ineena na andũ ala angĩ imantha ũsumbĩ wa Kenya ndakese kũumwa. Andũ akũlw'e, we wĩtĩanũka na mũsumbĩ, nake seneta waku twĩmwona o kũya kwa andũ angĩ, MP waku twĩmwona kũya kwa andũ angĩ. Ethĩwa nũemetwe kũmbany'a mbaĩ yaku, ũkatongoesya ata ta mbaĩ yake? Ũu wĩ o vo, Seneta Kĩĩo Wambua nĩwongelaa na ũthuthya mbaĩ ya Mũkamba kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ethĩwa nĩwe ũkanewe kĩvevelũlo kya kũkĩlya ũsumbĩ ngalĩkonĩ ya ũlei. Twavika vandũ tũtw'ĩke Kalonzo wa Musyoka emantha ũsumbĩ wa Kenya, nakw'o kũũ kwĩ andũ angĩ makwingĩĩsya andũ maitũ ngalĩko ingĩ, tũkethĩa twambĩĩa kwasya. Na kĩĩ nĩmwatavya nĩ mũtongoi wenyu, ũsumbĩ, kũmantha ũsumbĩ ti kĩndũ kya ngũĩ. Kũmantha ũsumbĩ ti kĩndũ kya ngũĩ. Nĩ kĩndũ kĩvikaa vandũ, askovu, na ndikwasya andũ me kĩu, andũ nĩmatiaa mĩsyĩ malika kĩthekanĩ, maimamanthe ũsumbĩ. Kavindanĩ kau, Seneta Kĩĩo Wambua nĩwamendaa ene nthĩ ma kĩlio mbunge kĩĩ kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kũsakũa mũtongoi mwaĩlu na ũtatonya kũvũnyanĩa mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba. Nyie ndilika siasanĩ sya Mwingi West. Inyw'ĩ nĩmwanyuvanie, nĩmwanyuvie MCA, nĩmwanyuvie MP, nĩmwanyuvie governor, nĩmwanyuvie senator, nĩ woo wĩ vaa, nĩmwanyuvie women rep, na inyw'ĩ nũndũ mwĩ andũ oĩ, na mwĩ atumanu, ũũ Kĩsovo kwĩ andũ atumanu, mwĩ andũ oĩ, nĩmũsyaĩĩsye mũkoona andũ ala mwanyuvanĩsye na Kalonzo wa Musyoka mathi makongame nake, mamũtetee, mamũnenge visa ya mũtongoi wa Kenya. Ala maendete nake nĩmũmesĩ, ala mataendete nake nĩmũmesĩ. Twavika vaya mbee, mũkaumya ũsilĩlo wa ũkweli. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa Kĩsovo, Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, kaũndĩnĩ ya Kĩtui, Hosea Kĩmanzi. Ĩndĩ we nũkwĩtĩkĩla na wendekethyo wa seneta wa Kitui Enoch Kĩĩo wa kwenda ene nthĩ masakũe atongoi ala maũngamĩte na Kalonzo Musyoka? Tũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Twĩtaanĩsya na maũvoo asu make Hosea Kĩmanzi nĩ kana ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa Kwĩsĩla mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya ũkanganĩ, nĩũendee na kwĩkĩa mavalany'o me mwanya kwa kũvingũa isese syĩ mwanya sya kũkitana na ũtei ũtaĩlĩte wa makũyũ, na ũla kwa kĩlungu kĩasa wĩthĩĩtwe ũyĩete wasyo mũnene na kwasya ilovia mbingĩ nthĩnĩ wa ũtei wa makũyũ. Huya Mohamed Sali, na ũla nĩ director wa ngwatanĩo ĩĩ ya kũlũnga nyamũ wa Africa kana AU IBAR, easya kana mũlati ũũ na ũla ũkũtwaĩĩsya ungu wa mũvĩa wa ũthũkũmi wa ũkanganĩ na maũndũ ma ũtei wa makũyũ wĩthĩwa ũyumya maũvundĩsyo me mwanya kwĩ ene ianda me kĩvathũkany'o na kumya mashinĩ syĩ mwanya na ila ikwĩthĩwa itwaĩĩsya operation syĩ mwanya ũkanganĩ kana isionĩ sya ũtei wa makũyũ ũndũ vaĩlĩte. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo. Ĩneenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala nthĩ kĩvathũkany'o kuma ĩlembetanĩ ya Africa meethĩwa na kĩkalo kĩ mwanya, Huya Mohamed, na ũla nĩ director ngwatanĩonĩ ĩĩ, nĩwaweta kana nĩmaendee kũthũkũma me mũamba kũkitana na ũtei wa makũyũ na ũla ũtaĩlĩte. Illegal, unreported, unregulated fishing. This is one of the problems, and this project is working on this area because, as I said, we are conserving the aquatic biodiversity and ecosystem. That means we are mainly behind the depleted fish stock within the continent. So the main challenge that the countries or the member states are facing, that they don't have in place the capacities and the frameworks for maintaining the monitoring, the surveillance and the control for this IUU. Nũkũweta kana nĩ kumana na ũng'ei ũũ, kĩmanza kĩnene kya ilovia nĩkĩthĩĩtwe kĩkwaa kĩla mwaka na kũtuma ene nthĩ ala mekwatasya ũtei wa makũyũ manyamaĩka. So, in the continent, 200 million people approximately are depending on fisheries and aquaculture value chains in the continent. And with the IUU, we are losing millions and millions of dollars annually due to this IUU. And for that, member states' capacities has to be restored, has to be improved and supported so that they are able to maintain regular surveillance and control on their fisheries resources to combat this IUU. I remember, and this is affecting the fish consumption or the aquatic food system consumption. I think the Southern African Development Community has been involved in this project. A number of countries have been supported through this project in terms of developing the blue economy strategies. But more importantly, this project has supported in the establishment or operationalization of the Monitoring, Control and Surveillance Center, Coordination Center, which is based in Maputo, Mozambique. As you are aware, globally, everyone is grappling with the problem of illegal fishing. Ĩngĩ, yu ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma kũsũvĩa syũmbe sya kĩw'ũnĩ nĩmaweta kana nĩmakonasya amwaitũ ala methĩawa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko ma ũkanganĩ na isionĩ ila ingĩ iteawa makũyũ, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. COMESA as a secretariat, we are not really much more into the governance apart from the policy framework, but we are more aligned into the trade facilitation. So we wish to thank the AU IBAR for taking the initiative to undertake fisheries resource governance as well as biodiversity conservation, because without fish, then what shall we trade? So as COMESA, we are happy that the groundwork is very well laid up for us, such that we can get actually the products that we can trade in our region. So the interesting part of our project is that we empower these women in the sense that we build their capacity, number one, so that they can have voices and they can articulate their challenges and their issues in these kinds of forums. One thing we have done also is to invite them to these kinds of meetings. Then we have educated them on the benefits of conserving these degraded sites in terms of restoration of these sites and also conserving these sites. That Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Barabara. Barabara kabisa, nĩ saa saba iwanzanĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ vaa mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie mbĩtawa Daniel Nzema, tambĩa na ũtalo wa timu 60 sya mũika ma ũkũũ mũnini. Kwambĩĩa ũtalo wa myaka 9 mũvaka myaka ĩtheo wa 19 nĩsyo sikonetye na mathaũ ma mũvĩla wa maaũ ma tournament ya Machakos Elite East Africa, mathaũ ala mambĩĩsye rasmi mũthyanĩ wa ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya sukulu wa sekondalĩ wa Machakos School vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ. Aineena ũmwe wa avangĩthya ma mathaũ aa, Kennedy Mũrĩithi, nĩwaelesya kana kĩeleelo kĩnene kya mathaũ aa nĩ kũkĩlya inengo sya mũika aa ma ũkũũ mũnini vala wamathuthya ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba kũkwata mbau mathaũ. Aiweta kana timu mbingĩ ila syĩ mathaũnĩ aa nĩ sya kuma kaũndĩnĩ sya Ilovi, Kisumo na ũndũ ũmwe na kana sya kĩsũanĩ katĩ wa isio ingĩ. Yenye tumekuwa tukirun throughout the year. Hii tournament inaitwa Machakos Elite East African Tournament. Ni tona ya youth from under 9 up to under 19. Basically tu ni kujaribu ku create opportunities and platform the youth competitive football initiatives. Leo ni siku ya kwanza. Hizi teams tutacheza hapa, tutacheza for 3 days. So kuna leo on a Friday, kuna kesho Sato na kuna Sunday's final. Kama vile tu nimesema ni platform tu ya ku create ma vijana wadogo under 9 years, under 12 years, under 13, under 15, wakuwe na competitive platform za kucheza game. Leo team zenye zimekuwa ni 60. Our target ilikuwa 50, but kuna team tu zilienda zikajiongezea asubuhi asubuhi. So we have 60 teams participating. Actually, hata funny thing, timu mingi si za Machakos. Timu mingi zimetoka Nairobi, Coast, Kisumu and Nakuru. Machakos, only 12 teams from Machakos zimeparticipate. Actually, for today hatujakuwa na. Na tũisonga na mbere nĩ kana mathaũ ma mũvĩla wa ikavũ kana basketball ngalĩkonĩ ya eĩtu vaa ĩlembetanĩ Africa, mathaũ ma Women's Basketball League Africa, WBLA, nĩmambĩĩsya ũmũnthĩ kũya mũsyĩnĩ wa Cairo, nthĩ ya Misiri. Nthĩnĩ wa mathaũ aa nĩ kana nthĩ ya Kenya ĩwakilĩshĩtwe nĩ timu ũla wĩtawa Kenya Ports Authority kana KPA, na ũla ũvangĩlĩtwe nthĩnĩ wa kundinĩ ya B vamwe na timu wa FAV, kana FAP wa kuma nthĩ ya Cameroon, First Bank wa kuma nthĩ ya Nigeria, na ala matete ũkũmba wa ligi ĩno ya WBLA, ũla nĩ timu wa Ferroviario de Maputo wa kuma nthĩ ya Mozambique. Nĩ mathaũ ma ligi ya mũvĩla wa ikavũ kana basketball ngalĩkonĩ ya eĩtu vaa ĩlembetanĩ Africa, mathaũ ma Women's Basketball League Africa, WBLA, mathaũ ala mambĩĩsye rasmi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na makathela matukũ 15 ma mweinĩ ũyũ wa Disemba, maithaũkĩwa kũya mũsyĩnĩ wa Cairo, nthĩ ya Misiri. Kenya ĩwakilĩshĩtwe nĩ timu ũmwe, ũla nĩ timu wa Kenya Ports Authority, KPA, timu ũla ũvangĩlwe nthĩnĩ wa kundinĩ ya B, vamwe na timu wa FAP wa kuma nthĩ ya Cameroon, First Bankers wa kuma nthĩ ya Nigeria, na timu ũla ũtetea ũkũmbaũ wa ligi ĩno wa Ferroviario de Maputo wa kuma nthĩ ya Mozambique. Nthĩnĩ wa ĩkundinĩ ya A ve na timu wa Al Ahly wa kuma nthĩ ya Misiri, timu wa kuma nthĩ ya Cote d'Ivoire kana Ivory Coast wa Friends Basketball Association, timu wa Reg BBC wa kuma nthĩ ya Rwanda, na timu wa Sport de Luanda wa kuma nthĩ ya Angola. Ĩkundinĩ ya mũthya ya C ĩkonetye timu wa APR wa kuma nthĩ ya Rwanda, timu wa CNSS wa kuma nthĩ ya DR Congo, timu wa Brave Hearts BBC wa kuma nthĩ ya Malawi, na vamwe na timu wa AS Ville de Dakar wa kuma nthĩ ya Senegal. Na nthĩnĩ wa ĩthaũ ĩla yakinywa ũmũnthĩ nĩ kana timu ũsu witũ wa KPA mavinga timu ũsu wa FAP wa kuma nthĩ ya Cameroon ũtalo wa ikavũ 83 kwa ikavũ 63. Tũisonga na mbere nĩ kana kĩlavu kya Tusker FC nĩkyatandĩka kana nĩkyaandĩkĩthya ũsindi wa mbao 1 kwa 0 kĩthĩwa na kĩlavu kya Ulinzi Stars nthĩnĩ wa ĩthaũnĩ ya raundi ya 12 liginĩ nene ya mũvĩla wa maaũ vaa nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa KPL. Mbao ya Tusker FC yavingwa nĩ mũthaũki Dennis Oaola nthĩnĩ wa ĩthaũnĩ ĩla yakinyĩwa kĩwanzanĩ kya SportPesa Arena kũya kaũndĩnĩ ya Murang'a. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa fixture ya weekend, ĩlivoti ĩthi ata we? Nĩ mathaũ ma raundi ya 12 ma ligi nene ya mũvĩla wa maaũ vaa nthĩ ya Kenya, KPL, mathaũ ala mavanĩwe kwenda mũthenyanĩ wa ũnĩ, na mũthenyanĩ wa Wakyumwa iwanzanĩ kĩvathũkany'o. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ mathaũ elĩ makathaũkwa mwendonĩ wa saa 8 sya mũthenya. Kĩlavu kya Shabana FC ala mesĩwe ta Tote Bobe makathaũkya kĩlavu kya Bidco United kĩwanzanĩ kya Gusii Stadium, na mechi ya mũthya mwendonĩ wa saa 10, kĩlavu kya Kariobangi Sharks makathaũkya kĩlavu kya Kenya Police kĩwanzanĩ kya Kasarani Annex. Wakyumwa mathaũ atatũ makathaũkwa, vala mwendonĩ wa saa 9 kĩlavu kya KCB makathaũka na kĩlavu kya Sofapaka kĩwanzanĩ kya Kasarani Stadium. O mwendonĩ ũsu wa saa 9 kĩlavu kya APS Bomet mathaũkye kĩlavu kya Bandari FC kĩwanzanĩ kya Green Stadium ngalĩkonĩ sya Kericho, na mechi ya mũthya ĩthaũ ĩnene ya Mashemeji Derby ĩkathaũkwa katĩ wa kĩlavu kya Gor Mahia ala makenda mathokete kĩlavu kya AFC Leopards kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium. Wa kwambĩlĩlya mathaũ elĩ makathaũkwa vala Posta Rangers makenda mathokete kĩlavu kya Nairobi United kĩwanzanĩ kya Kasarani Annex mwendonĩ wa saa 10, na mechi ya mũthya Mathare United mathaũkye kĩlavu kya Mara Sugar kĩwanzanĩ kya Kasarani Stadium. Na ĩndĩ asu nĩ katĩ wa mathaũ ala ĩndĩ tũkantha tũkũnengelya mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kya Mũtongoi kĩwanzanĩ kwambĩa mwendonĩ wa saa 8 mbika mwendonĩ wa saa 10 nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kya mathaũnĩ nake mũndũ kwĩtwa Simco 7 Weekend. Twĩthĩane ũnĩ nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kya Mũtongoi kĩwanzanĩ. Nyie nĩtawa David Nzamwandi, kwenda ũtukũ wa kwaĩla. Bye bye. Katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kana maũsũngĩo kũnĩa kũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, ũmwe asĩtye, "Ekai 2027 tũkanyuva performance ti kyama." Tavya Seneta Enoch Wambua ou. Mwendonĩ wa saa 3:30 tũkwĩthĩwa tũisyokethya twendee na kũmanĩthya. Sharon Ndinda no ndetheesye kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwanya.